Diyos maray na aldaw po sa Indugabos. Sa Santa Misang ini, iayon taman ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete, Lorraine Evanin Eifert and Robert Eifert Jr., Thanksgiving and petition of Lawrence Evan Rubio, Thanksgiving Mass offered by COSAI's employee, and offered by Paulo Tableso, for passing the U.S. Navy exam offered by Nene Del Rosario. Thanksgiving Mass for good health of Nene Del Rosario. Thanksgiving for all the blessings received offered by Cicely Delgado and family. Thanksgiving offered by Rosela Plandes and Felix Riba. Thanksgiving offered by Baby Dicena. Thanksgiving in special intention of Bailey Matias and Inquero family. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salvi Cabral. For land dispute at Lidong, Salugon, Hibago, and Pawili offered by Nene Del Rosario. For safe and healthy pregnancy of Maria Fedona Rodriguez and her baby offered by Binang Bunyag. For safe and good health of Biel Maria and Jerome Rodriguez offered by Sis Binang. For safe and good health of Arnaldo II, Arnold Corby, Carmen, and Cindy Bunyag, offered by Binang Bunyag. For safety and fruitful Lenten pilgrimage. For complete healing of Nena Arcilia, offered by Arcilia family. For safety and fruitful Lenten pilgrimage to Antipolo and vice versa, offered by Nene Sis Bebe Dicena. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harcia, para man sa kalag ni Lorenzo, Maria Corazon, Purita, Joel, Carmen, and Celeste. Para man sa kalag ni Arvin Arnold, dulot ni Binang Bunyag and family. Para man sa kalag ni Arnaldo, Maria, Jose, Angelica, Exunias, dulot ni Sis Binang. Para sa kalag ni Antonina, Cornelio, Rodrigo, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Nene Del Rosario. Para sa kalag ni Virginia, Julio, Antonia, Santos, Josefina, Juan, Julia, and asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni June Alinarte. Para sa kalag sa purgatorio, dulot ni Felix Riba. Para man sa kalag ni Anton, asin Jesor, dulot ni Pariño family. Para sa kalag ni Virginia, Emerlina, Potenciana, Victorino, dulot kan Isnero family. Para man sa kalag ni Perfecto, Abilina, asin mga kalag sa purgatorio. Ngunyan, iyo an ikaapat na Domingo kan Koresma. Sa panahon ngunyan, sa tuyang mahihiling an kapurisawan nin tawo sa manlain-lain na bagay. Padagos na naghahanap ang tawo nin kasimbagan sa mga kahaputan niya sa buhay. Hulitas siya sana ang nilalangkan Diyos na naghahanap nin kahulugan kan sa iyang buhay. Ang tawo, deng untok sa iyang pagsiyasat. Ngunya na Koresma, pinapagirundum kita nan kapanuan asin kahulugan kan sa tuyang buhay, manunumpungan niya to kay Kristo sana. Siya initaas duman sa krus, tanganing magbalukat kan buhay para sa katawuhan. An sa iyang pasyon, nagdarasato nin paglaom, pasiring sa buhay, na daing kasagkuran. An sa tuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jason Gaite, formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog na panggabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sama na tubig na napupuno.
Sangaran ka na maasing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo, ang kagurangnan pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa itong mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay po kita, nagkukumbisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, mapuri ang sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa itong mga kasaalan, darawang kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamaibi kita, Diyos na hulikan sa imong tataramon, makangalas mong ginibo, an pakipagulian ning katawuhan, warasa na mimibi kami, na sa hayag na debosyon, asin marigon na pagtubod, maghidali sa maarabot na solemnidad ang Kristiyanong banwaan. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang mga naginibong maraot kan mga Hudyo, iyuman sana ang nagdara sa inda sa makuring pagsakit. Sa indang namatian ang pagiging surugoon. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin Kronika. An gabos na hepe kan Huda, an mga padi asin an mga banwaan, nagpadakol kan pagpasuluib, sirin kan gabos na karumputan kan mga nasyon. Asin inatian ninda an harong kan kagurangnan na kinonsagrar sa Jerusalem. Pinasuguan sinda kan Diyos kan sa indang mga magurang. Amay pa pinagparapasuguan na. Huli kan pagmakulog niya sa iyang banwaan, saka sa iyang erokan. Alagad rinawrawan nin an mga sugo kan Diyos. Hinamak an sa iyang mga tataramon, saka hinamak na mga propeta. Sagkod na kuminurab an kaanggotan kan kagurangnan sa iyang banwaan. Abot sa punto na mayo na nintambal. Sinulo ninda an harong kan Diyos. Tinupag an kudal kan Jerusalem. An bilog niyan palasyo isinapog sa kalayo. Asin an gabos na mahalagang bagay duman, tanganing maraot. Itinapok niya sa Babylonia ang mga nakadulag sa espada asin nagisindang uripon kan hade, saka kan mga kaakian kaini. Sagkod na matugdas ang kahadean kan Persya. Inutob sa siring ang tataramon kan kagurangnan,
sa nguso ni Jeremias. Sagkod na babayadan kandaga an sa iyang mga sabat, bilog na panahonin kapungawan, mapapatewang-tewang iyan. Tanganing mabilog ang 70 taon. Inot na taon ni Zero, hadi kan Persya. Sa pag-utob kan tataramon kan kagurangnan, sa nguso ni Jeremias. Pinukaw kan kagurangnan ang espiritu ni Zero, hadi kan Persya. Nakon kaya nagpaharubay ini sa bilog niyan kahadean, kaining harubay na ipinasurat niya manngani. Siring ang sabi ni Zero na hadi kan Persya. Ang gabos na kahadean sa daga itinausako kan kagurang ng Diyos nin langit. Asin ipinamahala sa ko ang pagtugdok nin sarong-harong para sa iaduman sa Jerusalem sa Huda. Si Isay sa Indo ang kaayon sa iyang banwaan. Mapasaeya ang kagurangnan na sa iyang Diyos. Asin magtukad siya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Paaloha ang sakong dila kun makalingaw ako sa imo. Paaloha ang sakong dila kun makalingaw ako sa imo. Sa tampi kan mga salog nin Babylonia. Duman kami nagtukaw asin nagtangis kan magirumduman mi an Zion. Sa mga kahoy duman sa tahaw, isinabit mi an samong mga arpa. Paaloha ang sakong dila kun makalingaw ako sa imo. Taduman hinagad samo kan mga nagbihag samo, an mga tataramon nin awit. Asin kan mga nagsalakat samo an kaugmahan, awitan nindo kami nin awit sa Zion. Paaloha ang sakong dila kun makalingaw ako sa imo. Pano ni mi maaawit an awit kan kagurangnan sa dagang dayuhan. Kun malingawan ta ka, Jerusalem, maaalang ang tuo kong kamot. Paaloha ang sakong dila kun makalingaw ako sa imo. Magdukot ang sakong dila sa ngaragnag, kun daita ka marumduman. Kun daiko ibilang an Jerusalem, puon kan sakong kagaya-gayahan. Paaloha ang sakong dila kun makalingaw ako sa imo. Ang pagkamuot asin pagkahera kang Diyos nagsusupay. Ini sa iyang ipinahiling, kan sa iyang binalukat ang tao sa kauripnan nin kasalan, asin man sa kagadanan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, ang Diyos na mayaman sa karahayan, huli kang dakulang pagkamuot niyang gayo sa to, mantang kita gadan sa tong mga kalapasan. Binuhay kita kaiba ni Kristo, huli sa grasya kamo iniligtas, asin kaiba niyang binangon, saka pinatukaw sa langit ki Kristo Jesus, tanganing ikapahiling sa mga maabot na panahon ang nagsusupay na kayamanan kan sa iyang grasya sa kabuotan niya sa to ki Kristo. Ta sa grasya, kamo mga iniligtas, huli kan pagtubod, asin ini bakunggikan sa Indo, kundi dulot kan Diyos. Bakunggikan sa mga gibo, tanganing mayo ning mapag-abaw-abaw, takitang mga mukna niya, nilalang ki Kristo Jesus, para sa mga marahay na gibo, tabago pa inandam na kan Diyos, tanganit tang isabuhay. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Laudamus et glorificamus
Adoramus Domine, resurrectionem Tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi ki Nicodemo, kung paano ni Moises initaas ang hala sa disyerto, siring kaipuan iitaas ang aki kan tawo, tanganingan gabos na nagtutubod sa iya, magkaigwanin buhay na daing kasagkuran. Ang Diyos namuot nagayo sa kinaban, kaya itinaunya ang bugtong niyang aki, tanganing ang gabos na nagtutubod sa iya, magkamit kan buhay na daing kasagkuran. Tada isinugo kan Diyos ang aki sa kinaban, tanganing hukuman ang kinaban, kundi tanganing makaligtas ang kinaban, huli sa iya. Ang nagtutubod sa iya, dai hinuhukuman. Alagad ang dai nagtutubod, hinukuman na. Huli kan dai pagtubod, sa ngaran kan bugtong na aki kan Diyos. Ini ang paghukum, ang ilaw na padigdi sa kinaban, ugaring namutan kan mga tawan diklom, bakuan ilaw, tamararaot ang sa indang mga gibo. Tan gabos na nagigibo, nindaing data, nauungis sa ilaw, asin daing nagdudulok sa ilaw, tanganing daing masudya ang sa indang mga gibo. Alagad ang nagigibo kan katotohan, nagdudulok sa ilaw, tanganing malinaw na ang sa iyang mga gibo sa Diyos kinibo. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa Indo gabos mga tugang. Diyos maray na aldaw man po, Father. Kan suodma po, nag-attender po ako kan silver sacerdotal anniversary ni Father Dan Aguilar. Sisay po sa Indo nakakamidbit sa iya. So, yaman po siya naka-assign sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine sa Iriga. And then, ang nagtao kan humiliya para sa iya, yung mayong iba kundi si Bishop Jose Rojas and Bishop kang Libmanan. So, ang sa iyang humiliya, talagang medyo nahiro han sa kuyang buot nin hulita pinagirumdum kay ni sa kuya kung anong pinag-aadalan mi kayto sa filosofiya. Sabi niya, ang mga bagay-bagay na nangyayari sa satuya, igwang mga dahilan. And he gave 4 reasons why things happen in our life. First, sabi niya, may mga bagay na nangyayari sa satuya by accident. So, dahil niya to sinasadya. So, halimbawa, sisiman ba buot na mga aksidente, makabangga, minsarong tao o ido, kung nagmumotor ka tapos napadasmag ka, napadungkal ka. So, mayo man po bagang magugusto na gustong, mayo man po bagang magugustong maaksidente. So, gabus kita, nag-iingat. Kaya kung maaksidente ka, talagang dai mo yan sinasadya. By accident. Pero ang ikadua po na rason kung taano nangyayari ang mga bagay-bagay sa satuyang buhay, yung inaapod na necessity. So sa science and philosophy, igo kaming sinasabi na laws of nature. So ibig sabihin, talagang mangyayari yan. Halimbawa na sana, kung nansarong magabat na bagay, iapon mo, itsa mo, syempre, mabagsak na babagsak yan dahil yan may mass, may weight, tapos may gravity. Bakong iyo. Yan po ang ikaduwang rason. Necesidad, laws of nature. Ang ikatulo po, may mga bagay na nangyayari sa satuyang buhay because we will them. Binuot ta, nag-decide kita na mangyari iyan. So, halimbawa na sana sa pagpili ng kurso, kang kamo nag-aadal pa, you will it. Yan ang gusto nindo, kaya yan ang natapos nindo. Nagdanay kamo sa pag-adal sa kursong iyan, kaya nakagraduate kamo, o kaya nakapag-adal kamo ng siring na kurso. Alagad ang ikaapat na rason, which is mahalagang maray na masabutan ta sa satong Kristiyanong pagtubod, iyon na may mga bagay sa satuyang buhay na nangyayari dahil binuot ta, kundi binuot kan Diyos para sa sato. Kaya nga ni may inaapod kitang God's providence. Binuot yan para sa imo nin Diyos. Mga tugang sa satuyang ibanghelyong unyan,
nadangog tayo ning encuentro between Nicodemus and Jesus. Sisay po ining si Nicodemo. Si Nicodemo po sarong Pariseo, nahalangkawan sa iyang posisyon. And then, kung babasahon ta ang longer version kay ning Ebanghelyong binasa ta, buong chapter 3, kan Ebanghelyo ni San Juan, mahiling ta digdi, nagpasiring si Nicodemo kay Jesus, banggi. He came to Jesus at night. And that word na at night or night, igwa po yung kahulugan. Tano ta banggi? Nagpasiring si Nicodemo kay Jesus. Enot na enot po. Pinuprotehiran, sabi kan mga Bible scholars, pinuprotehiran ni Nicodemo an sa iyang sadiri. Yun huli tahalang kaw nga ni an sa iyang posisyon sa mga Hudyo, sa religious, sa ninda, sa indang pagtubod. So kung igwang makahiling sa iya na kapwa niya mga Pariseo man, baka di ba ang mga Pariseo nauungis kay Jesus. So kung mahiling siya nakikipag-ulay kay Jesus na sindalang duwa, baka pag-isipan siya na ika ngayon nakikipag-ulay ka at ang kalaban tangani iyan. So yan ang enot na rason kung taano banggi. Nagtatago si Nicodemo sa mga kaibahan niya. Ikaduwa, si Nicodemo, itong at night na nagpasiring siya kay Jesus, itong simbolismo kayan, itong banggi, yan si kadikluman na yaon sa isip niya. Di ba po, nagpasiring siya kay Jesus, may mga kahaputan siya. Gusto niyang masabutan ang mga bagay-bagay, lalong-lalo na si manunungod sa iyang pagtubod sa Diyos. So mga tugang, siguro arog man kita kini Nicodemo. May mga bagay-bagay na dai kita nasasabutan sa satuyang buhay. Yaon kita sa diklom. We are at night kan satuyang buhay pagtubod. And we come to Jesus to ask many questions about our lives. Ano ta nangyayari ini? Ano ang mga bagay-bagay nag-aarabot na ining mga bagay-bagay na ini nag-aarabot sa sakuyang pamilya, sa sakuyang trabaho, o kung ano man ang pinagkakabisihan tangon yan. So mga tugang, siguro siring man ang estado ta, yaong kita sa confusion kan sa tong pag-iisip. Nakakaranas kita ning kadikluman sa satuyang pag-iisip. So mga tugang, ansaro sa mahalagang tinauan ni Jesus ning kaliwanagan, lalong-lalo na sa buhay pagtubod ta, iyo na taano ta ipinadarakan Diyos Ama an sa iyang bugtong na aking si Jesus. What was the reason behind kung taan ipinadara niya an sa iyang bugtong na aking si Jesus? Asin malinaw, sinasabi sa satuyang Ebanghelyo na ang rason, sabi ni Jesus, mayong iba kundi pagkamuot. It is love. So for God so loved the world that He gave us His only Son. So sa pagkamuot po, mayong aksidente. Ang pagkamuot nin Diyos sa satuya, bakong aksidente o de sinasadya. Ang pagkamuot sa satuya nin Diyos, binuot niya. We are loved by God freely and willfully. Mayong nagpilit sa Diyos na kamutan kita. Siya mismo ang nagdesisyon na kamutan kita. Kaya ka nagkasala ang sangkatauhan, ang katawuhan, pinadara niyaan sa iyang aki tanganing tubuson ang nagkasalang katawuhan. Mga tugang, ang pagkamuot nin Diyos, kung gusto tang mahiling, kung igwang pandok ang pagkamuot nin Diyos, di ba sinasabi ni Pope Francis na si Jesus ang pandok ang pagkaherak nin Diyos Ama. Pero pwede taman sabihon na si Jesus iyo an incarnation kan pagkamuot nin Diyos. Kung gusto tang mahiling vividly, clearly, kung ano ang pagkamuot nin Diyos, ilingon ta ang pandok ni Jesus. Taan pandok ni Jesus, minapahiling man, kung gurano kahararom ang pagkamuot nin Diyos sa satuya. Kung gusto tang sabuton kung paano kita kinakamutan nin Diyos, ilingon ta lang si Jesus. Mga tugang kang nag-igdi si Jesus sa kinaban, pinahiling niya sa satuya kung paano kita kinakamutan nin Diyos. Asin tawan ko kamuning tulong paagi kung paano pinahiling din Diyos Ama ang sa iyang pagkamuot sa satuya. Enot na enot, God loves us understandingly. Anong but sabihin kayo ni mga tugang? Naiintindihan din Diyos ang sa tong sitwasyon. Ano man ang estado ta sa buhay, kay pobre kita, mayaman kita, anong inaagihan tang problema sa buhay, naiintindihan yan kan Diyos. Kaya nga ni,
kan mahiling nin Diyos, inot na inot baga nahiling nin Diyos na nagkasala ang tao, naintindihan nin Diyos ang sitwasyon ta, nakaipuan ta ning salvation, kaipuan ning kaligtasan, kaipuan nabuksan ang langit, anong ginibukan Diyos Ama? Pinadara niyaan sa iyang bugtong na aki, tangani magkaigwa kita nin kaligtasan. God loves us understandingly. Kaya mga tugang, kung may mga tao na dai sa tuya, nakakamidbid, may mga tao na dai kita, nasasabutan o dai kita, iniintindi, mayon ba kilabot sa satuyang sitwasyon, bako yan ang attitude sa satuya kan mahal na Diyos. Iguang sarong persona na namumuot sa satuya, asin sinasabot kung ano ang sitwasyon ta sa buhay, asin mayong iba iyan, kundi ang satong kagurangnan na Diyos. He loves us understandingly. Dawa nga ni minsan dahil na naintindihan ang satuyang sadiri, ang satuyang mga inaagayan sa buhay, pero ang Diyos naiintindihan kita nagayo. Kaya nga ni, ang magayon po kaya na attitude ta, once na igwa kita mga confusions sa buhay, mga hesitations sa buhay, doubts sa buhay, we have to approach Jesus in prayer and ask God for enlightenment para masabutan ta kung ano talaga ang satuyang buhay. Ano ang estado ta sa buhay? Ano ang inaagihan ta sa buhay? So that's the first way through which God showed His love for us. He loves us understandingly. Secondly po, God loves us unconditionally. Mayong kondisyon ang pagkamot kan Diyos. Amen? Kung ang tao po, igwang mga standards, mga criteria, para pilion ang sa idang kakamutan sa buhay, marahil, halimbawa sa pagpili ng katuod o barkada, mga friends, may standard, ay pag day pasado sa standard, so day kakamutan. O kaya ang sarong babae na nililigawan, din sarong lalaki. So kung day pasado sa standard ng babae itong naliligaw sa iya, syempre, i-reject niya iyan. Pero sa Diyos, ang pagkamot niya, mayong siring na human standards. Taano ang pagkamot ng Diyos? Unconditional. Mayong kondisyon. Kaya dahi po pag-isipan na ang Diyos, ay dahi ko mamumutan ng Diyos. Kung arog ako kay ni, kung arog lang kay ni ang inabutan ko sa buhay, dahi po yan. Dahi yan nag-iisip ang Diyos. Kaya dahi man iniisip ng Diyos na porke igwa kitang mga pagkakasala sa buhay, dahi niya na kita kakamutan o dahil niya na kita papatawadon. Once na naghagad kita nin pagpapatawad hali sa mahal na Diyos with sincerity of heart, with contrite heart, papatawadon kita nin mahal na Diyos because He loves us unconditionally. Dawa po nga ni kung babasahon po nindo ang New Testament na pag-abot ni Jesus, ma-emphasize sa life and ministry ni Jesus na ang pagkamot talaga ng Diyos, universal, impartial, mayong pinipili. Di ba dahil man sinabi na ang kaligtasan para sa mga Hudyo, sa mga piniling tao ng Diyos? Dahil man baga sinabi ni Jesus iyan? Kundi, pinagtauan ni Jesus ning doon na ang kaligtasan na tinataon ng Diyos para sa gabos na tao. Dawa anong rasa mo sa buhay, anong posisyon mo sa buhay, anong estado mo sa buhay, kinakamutan ka nin Diyos. And maybe this could give us consolation in our life. Na igwang sarong persona na nag-iisip ning ano man na criteria na i-apply sa satuya tanganing kamutan sana kita. Ang persona na iyan mayong iba kundi ang mahal na Diyos. Remember, God loves us unconditionally. Kasi ni katulong paagi na ipinahiling sa satuya nin Diyos ang sa iyang pagkamuot, iyon na He loves us sacrificially. Anong good sabihin kayo ni mga tugang? Ang mahal na Diyos namuot sa satuya, asin konkreto ang pagkamuot niya sa pagpahiling niya ni pagsakripisyo. Itong pagsugo nin Diyos Ama sa iyang aki, it was an act of sacrifice on the part of God the Father. Diba? Namumutan niyang gayuan sa iyang aki. He is the only begotten Son of God, the beloved Son of God, and yet God the Father sent Him to us in order to save us. And then,
mas lalo pang natawan ning duo ng pagkamot na ini na sacrificial kang idinusay ni Jesus an aki kan Dios Ama an sa iyang buhay sa cross. He sacrificed himself on the cross just to save us. Mga tugang, sa katotohanan baga, dapat kita ang ipako sa krus, kita ang mga masumbikal, kita ang mga mararaot, kita ang mga nagkakasala. But Jesus, innocent as He was, pure as He was, sinless as He was, pero inako niya ang kaparusahan na dapat para sa satuya. Sinakripisyo niya ang sa iyang buhay para sa kaligtasan ta. And this shows us that God really loves us sacrificially. Mga tugang, we cannot separate love from sacrifice. Nagtutubod po kamo kayan? Love and sacrifice are inseparable. Kung kamo po, di ba, ang kadaklan sa Indodigdi, mga pamilyadong tao, mga magurang kamo, naranasan na po nindo itong nagugutom man kamo, pero nahiling man nindo nagugutom man sa indong aki, instead nindong kakanon, itinao na lang nindo sa indong aki. O kaya igwa ka mong gustong bakalon para sa indong sadiri ko ta, pero sinakripisyo na lang nindo para i-prioritize si pangangaipo kan sa indong aki. My dear brothers and sisters, yan, it is an act of love that is sacrificial. Padaguson po nindo iyan, because in that way, my dear brothers and sisters, nagiging siring kamo kay Jesus, nagiging siring kamo sa Diyos sa pagkamuot. Mga tugang, ang pagkamuot nin Diyos sa satuya, ang gawin nin pagkamuot nin Diyos sa satuya na pinahiling niya understandingly, unconditionally, and sacrificially. Ini pong pangapuda na inibako sana sa mga magurang, kundi sa sato gabos na mga binunyagan na Kristiyano. God calls us to be like Him in loving one another. And so, lugod mga tugang, gibuhon ta ining standard of our Christian life on how we love one another. That just as God has showed us how to love, we too must show our love for one another in the same way that God loves us. Remember these three things. God loves us understandingly, unconditionally, and sacrificially. Amen. Matindog po kita para sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kaya so Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Pinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Minilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakap sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibinin banwaan, may pagsarig, darahuntaan sa tuyang mga kahagadan sa Diyos Ama, na namuot na gayo sa kinaaban, kaya pinaubaya ang bugtong niyang aki, tanganingan sisay man na magtubod sa iya, day mawara, kundi magkamit kan buhay na daing kasagkuran. Ang sa itong isisimbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na maging buhay, sa tanda kan pagkamuot, asin pagkahira kan Diyos, sa panahon ng kadikluman, asin kawaranin paglaom, bakong huli sa pagkatakot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang pagkamuot kan Diyos, sa tahaw kan bilog na linalang, magwaras nin katuninungan sa satuyang mga puso, asin pagkasinarabutan sa satuyang pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bindisyonan ang mga ina, na ang gabos magpahalaga sa saindang pagkamuot, kabuutan, asin pagkamatinios, na daing kapagalan,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga nagihelang, asin ang gabos na nagsasakit, makasabot na ang pag-ataman sa inda, katunayan kan pagkamuot kan Diyos sa inda, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga gadan niyatong mahal sa buhay, makisumaro na ang kamurawayan kan pagkabuhay liwat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Langit no nama, lilingyan ng pagkamuatan sa imong mga aki, asin giyahan mo kami na maging ligtas sa samuyang paglakbay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. May the Lord bless your generosity. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Sa indo'y tinatao, magtanay ka mo sa ko, sa inuan kaugmahan ko. Ako ay natang makipag-ulian sa kuyang pagkamot, sa sayindo itinao, ang katuninungan ibinamalat ko, ang sakong katuninungan sa saindo itinatao, magtanay ka mo sa ko, sa indoan kaugmahan ko. Pagkamuot ng Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing asako, asinan sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang namimibi, maumang nagdudulot kan mga atang ninbulong, na daing sagkod. Tanganing gibuhon mo kaming maimbod, na magpahalaga sa indaman sana, asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan kinaban. Huli ki Kristo sa moong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu. itaasan mga puso. Initaas minan sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkuran. Sa pag-ayuno, ninhawak, pinupugol mo ang mga bisyo, iniitaas ang isip, winawaras mo ang kabagsikan, asin ang mga premyo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, ang mga angeles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga banal na serafines, buronyog, asin maugmang nagseselebrar, awot pamanlugod, na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang sa mong tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagunahang ka, Diyos din mga hapon. Ang langit at sinaga, ang
Maluhod po. Kagurang nani kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu. Tagaring para sa mong maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon. Nagkuasa din tinapay asin pagpasalamat, binaki ni asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakahan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man baka pamanggi, pagkuha niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa na papabuluson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad nin mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang nagabuhay mo, liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang agum, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kainto pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay banya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugo na sin pinatuod kan Dios no na kaugalean, nangangahas kita magsabi.
pagdatong ang kaharian mo, mangyari ang buod mo sa dagat, insilin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa nguyang-nguyan. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad mo ang mga nagkakasala sa nguyan. Asin maray kami ang daraan sa sugod, kundi ang awa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mandang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulitang sa inyong kaharian, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan, sa Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, are paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan ng hinaba, ay hati kami. Kordero kang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan ng hinaba, ay hati kami. Kordero kang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan ng hinaba, nawi kami ning katuninongan. Maluhod po.
uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kilatban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Nahawak ni Kristo. Nahawak ni Kristo. Sa paghisumaro ki Jesu Kristo sa banal niyang hawak, asilin sa iyang dugo, sa iyang itinatao ang buhay para sa kaligtasan ng katauhan. Maria sa pag-akong ki Jesu Kristo sa sakramento ning pagkamot, tinapay ning sa tong buhay, alakon, harap ning kaligtasan sa tuyang ilumon. Ansisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ansisay man ako minom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadalay ang buhay sa Maria sa pagpasalamat ki Jesu Kristo sa tinapay ning buhay, kakanunin sa tuyang kalag, sa iyang itinatao ang buhay para sa kaligtasan ng katauhan. Ansisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ansisay man ako minom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadanay ang buhay sa God paman. Ang buhay sa God paman.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na tawong nag-aabot digdi sa kinakban. Namimibi kami, liwanagi an sa mong puso, kan banaag nin sa imong grasya, an maninigo asin nakakarang among kadakulaan, asin tunay na mamot sa imo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Ang satuya pong Mass Offerors, Adonai's Love Community, Mr. and Mrs. Arner Alciria and family, as in Mr. Edgar Ramos. Pasalamatan taman ang satong akolito, ang mga nagbasa, as in man kamugabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-share, asin i-follow sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attindir ning Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ipapamibi niya ito ang mga nagihela. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Kagurangnan na Diyos, siring sa mga binulong mo sa Ebanghelyo, kami man nakikimaherak sa imo, na upaumayan mo kami sa samong mga kasakitan asin kahilangan. Kailangan man yan sa isip, hawak, asin lalong-lalo na sa kalag. Danayan sa mong pagtitiwala sa imong kapagyarihan, asin mahihirakon, nakakapagpaumay, nakabutan. Sa buya man ay pinagkakatiwala sa imong pagkaherak, an sa mong mga kapamilya, mga kamidbid na nagehelang. Lugod, mamatayan ninda, an sa imong mayong kondisyon na pagkamuot, asin presensya, dawa sa panahon na ini, na sinda, nagsasakit. Dahil man lugod sinda mawaran nin paglaom sa buhay, asin danay lugod sindang magtiwala sa imo. Asin kung sinda man maumayan, dahil man lugod sinda malingaw magpasalamat sa imo. Asin ibalangibog ang gabos na karahayan na naranasan ninda hali sa imo. Sa muya man na pinapangadji, ang mga taong nag-aasikaso, nagbabantay, kan mga taong may helang. Lugod, maging sindang tunay na mga instrumento sa pagpamati kan sa imong pagmakulog, pagkamuot, asin, pagmalasakit. Hinigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, asin sa intersesyon kan sa mong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Amen. Amen. Asin, bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, anama, sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nagsisay mana na bumuhay para sa sarili lamang. Nagsisay mana na gaganan para sa sarili